Ero combattuto se fare questo video Però vi ragione Però eccoci qua Lo scopo di oggi sarà ingrandire La persona più piccola di sempre Per farla diventare la più vecchia di sempre Saremo primo piccolo semino E poi saremo un uomo adulto Che ha già vissuto tutto E ha fatto appugno con un canguro Questa applicazione sta andando molto di buona in America Ma io sicuramente non sarò l'unico che la farà E voi ragazzi volete diventare grandi Scrivetelo sotto nei commenti Ed ragazzi vi ricordo che Sono terzo E devo superare Harry Potter Dai almeno per un secondo ragazzi Cerchiamo di superare Harry Potter Forza Iniziamo Il gioco si chiama 100 anni 100 anni 100 anni di cose Di sofferenze Eeeh Io che ero è massato da Ciccone Va bene Ok Devo nascere E vabbè Nasco Dai subito Nasciamo Eeeh Dobbiamo prendere Il centro perfetto Quindi Vai Perfetto Vai Pronto Ancora un'altra volta Sii Ce l'abbiamo fatta Devo scegliere il mio bambino Vabbè Io direi Il figlio di Dracula Perché Siamo nati Quale sarà il tuo nome Le mutande No vabbè No mi chiamerò Ando Andonio Oggi percorreremo La vita Del nostro carissimo Andonio Che sarà Con noi Anzi Con te No aspetta Ok Primo livello Un anno Chissà che cosa sarà Il primo livello Voglio la nutella Ma no Sei troppo piccolo Questi sono Mamma e papà Mamma mia Quanto è brutto Ma chi applaudi Ma chi Ma l'ho fatto diventare Ribecellito Il vostro figlio Devo scegliere Mamma e papà Ma come dai Papà mi dispiace Sei brutto Mi è arrivato Dalla mamma Mi è arrivato Mi dispiace Si mamma Giochiamo a livello Secondo Dai Uh Quelle cazze Bambino Attente Le valle qua Se no puoi Attenzione Non fatti mettere Sotto la maschina Come insegnare Un bambino Non andare per strada Bellissimo Vediamo questo Aiuto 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 No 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 Cammina Cammina È difficile Questo livello Tre anni Allora ho tre anni Non sembra neanche No che poi Ti cade la libreria In testa Vaso Ho giocato Fai cadere il vaso Si spaccalo Spaccalo tutto Spaccalo Forza No Ho fatto vedere Il mio papà Non è colpa tua Se il tuo padre È venuto a mancare Così Per colpa Di un vaso Ok Scegli il giocattolo Scegli il giocattolo Almeno se cade il giocattolo L'unica cosa Che si fa A male Al piede Ciao papà Si Sono più bello Di te Lo sai No ragazzi Ha paura Ma è attivissimo Sto bambino Ragazzi Come di già cinque anni Sto crescendo Mi sto evolvendo Si bambino Eravvero cinque anni Non mi sembra che tu abbia cinque anni Mi sembra che tu ne abbia dieci Yeah Ho cinque anni E vai Che cosa posso fare A cinque anni Di già cinque anni Vado all'elementare Questo è il mio primo giorno Di scuola Cara maestra Invita lei a pranzo No Allora non ho cinque anni A cinque anni Ancora scrivo Il bigliettino Che ho scritto Vuoi essere La mia ragazza Sì no Forse Certo Invita la pranzo Cioè Che cosa ti aspetti È un bello ammasso Di pixel Che fai Oh Bravo Ti applaudi da solo Ah questo è il vostro pranzo Che tirchio Ma invita la cena Cioè Ma non a pranzo Nel banco Vabbè Prossimo livello No Devo pulire Cioè Vabbè Ma che cosa Cosa Mi avete fatto A quel po' Processo Dai Devo pulire Davvero il sesso Il sesso Ok dai Lo pulisco tutto Ma che schifo Ma che cosa Ci avete passato Qua Mi serve Il via cal Dai Datemi il via cal Ecco Yeah Ho pulito il chest E ora Anni sette Ma lui non ha sette anni Come fa ad avere sette anni Con questo ragazzo Oh Una tranquilla Gita in camper Io le facevo le gita in camper Pesca No Non provare a pescare Pesca O vai con loro Ma divertiti Dai Vai con loro Amici Passate la palla Ma schiaccia sette Con tutta la maglietta Ci va Sì Schiaccia sette Sette Ma che è una roccia Una roccia squalo Ma che cos Ma che è il mostro di Loch Ness Ma ragazzi Ma no Ma se Ma è tipo Pirocchio No siamo finiti Quello palla Quello palla All'interno Della palestra Ci hanno mangiato E poi che facciamo Costrivo una zattara Sì Che mega Iperavventura Piume Smetti di ballare Tu Stanno utili Tu smetti di ballare Io non so che cosa ti faccio Giuro Bravo Mostro di Loch Ness Sputaci Eh Grazie Grazie mille Che bella avventura Troppo bella Sì Ho completato il settimo livello Vai Otto anni Otto anni Non è mai vero niente Tag everyone Ok facciamo una foto di gruppo Due l'ho presa Tre l'ho presa L'ultima manca L'ultima Oh Scappa quella Ehi Tutti pressi A capparella Sono sempre un fortissimo Adesso Adesso ho nove anni Sono quasi alla fine Delle elementari Perché tra pochi anni Andrò alle scuole medie E la Sì Che potrò scarabocchiare La carta Delle professori Banana Cloud Banana Forse vestiti da banana Per Halloween Non è un'ottima cosa Ciao ragazzi Mi sono vestito da banana Scusate Scusate ragazzi Scusate Vabbè La prossima volta Mi vesto da clown Io sono una banana Spaventosa Oh Vedete che le banana Fanno paura Buongiorno Signora Sono una banana Le piace il mio costume? Salve Ma Vabbè Andiamo nella Nella spooky house Oh Eccoci qua Adesso ci spunte Il mostro di Frankenstein Oh Aiuto Vai a fare Spoketano la ballona Grazie Signore Mamma mia Zucca Signor Zucca Grazie Adesso Dieci anni Dieci anni E sto imparando Ora a nuotare Scusate un attimo Quello è il più piccolo Di te e sta a nuotare Allenati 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 Un'ora dopo Un'ora dopo Bravo Fuota Sì Vai forte Guarda come sono veloce Più di quel Ragazzino Pozzoso Devo lavare l'auto Ma no Io non la lavo l'auto Cioè l'auto è tua Lavata da te Dai Perché io mi devo mettere A lavare Papà Compra un altro tubo Che questo qua Non fa un tubo Ma io praticamente Sono a mano d'opera Gratis per mio padre Ho capito Che ho scelto la mamma Quando ero piccolo Però porca miseria Non la vedo più Ma che ti ha brattato Non so questo È stato bullizzato Da me Ma mi sa che questo qua Lo bullizzano Anche da grande Sì Ragazzi Altre evoluzioni Oh Ho raggiunto La pubertà Ora diventerò Più bello Più brutto Dipende i casi Più brutto Molto più brutto Che cos'è Sono un palo della luce Guardate C'ho il collo Quanto una giraffa Sì Ecco Adesso Le scuole medie È il momento Di fare conquiste Tu lo sai Chi sono io Io sono un Champion Maledetta ragazza Ok Devo raggiungere La mia crash La mia crash Che la guardo La guardo sempre Su TikTok Me ne sono lavorato Grazie a TikTok Ecco Crash Ciao Vuoi me Io vesto Gucci E vesto Supreme Che succede qui La mia ragazza Sta parlando Con il seguito Ok Ok Vabbè Ma io ti tengo d'occhio Un bullo Un bullo No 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 Combatti Dai Dai Come Spiderman Tirai un destro Bravo Spingilo Bravo Così Sì Ok Distruggilo Boom A terra Beccatela Ecco Ecco Con la mia ragazza Vai Vai Non fatelo mai Oh Sto andando All'età di 16 anni No Sono sonnambulo Ah no Mi sto svegliando No Pensavo Pensavo già All'età di 16 anni Di avere il sonnambulismo Skippa la scuola Vai a scuola Ma io non ci vado Giusto così La mariniamo Oh Me ne vado al parco Con La mia ragazza E chi è quello Un altro maschio Oh Beh Mariniamo la scuola Perfetto Probabile Ho superato il livello Vediamo cosa succede Facciamo l'ultimo Fino ad ingrandire Vediamo cosa diventiamo Ultimo livello Stiamo scappando dalla scuola La stiamo marinando Stiamo andati al lago Non voglio di nuovo Farmi mangiare da un pesce Grazie Bravo Tuffati E' ancora vivo Ok Io salto Anche che sto fa di pesce Mamma mia Le vertigini Si insieme Slow motion Si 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 Io lo voglio fare Ok E' il momento di Diventare grande Diventiamo grandi Adesso abbiamo 20 anni Trasformazione Sì Come Vecchieto male Ok Ragazzi Vi direi che Questo video Su 100 anni Lo posso anche Concludere qua Spero tantissimo Che vi sia piaciuto E nulla Iscrivetevi al canale Se l'avete ancora fatto C'è un sacco di pollice In su Quale posto Non esiste tutto E noi ci vediamo Al prossimo video E Ciao Ciao